Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сирпӗнмелли хатӗр хунӑ ача сачӗсемпе шкулсене суя ҫулсем килеҫҫӗ пулин те тимлӗхе ҫухатмалла мар. Сӑпка юрри Таня Аптраман тавраш тата ытти те вилӗмсӗр йӗркесем шӑрҫаланӑ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа кӑҫал 115 ҫул ҫитрӗ. Пылпа, варенипе, хӑймапа ҫӑварнире эрнипех ерчӗпе сӑйланаҫҫӗ. Тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе улшӑнусем кӗртнӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗрентӳ учрежденийӗсенчен умлӑ-хыҫлӑ темиҫе кун ачасене эвакуациленине каларӗ. Садиксемпе шкулсене суя ҫырусем килеҫҫӗ пулин те тимлӗхе ҫухатмалла мар. Хӑрушлӑха кӗрсе ӳкес мар тесе эпир йӗркепе килӗшӳллӗн ӗҫлӗпӗр, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе хушма мерӑсем те йышӑннӑ. Ку хӑш-пӗр объектсене тата ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнсене пырса тивет. Ларӑва пухӑннисем студентсемпе профилактика ӗҫӗсем ирттерессине те калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех республикӑри вӗрентӳ учрежденисенче пӗлӳ пухакан ют ҫӗршывран килнӗ студентсемпе те. Информаци хӑрушсӑрлӑхне вӑйлатма пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче хӑрушсӑрлӑхпа профилактика центрӗ уҫӑлнӑ. Ҫакӑ ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлеме май парӗ. Республикӑри промышленноҫ предприятийӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Шалти политика лару-тӑрӑвне шута илсе Европӗрлешӳ, Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсем тата ытти ҫӗршыв Раҫҫее хирӗҫ санкцисем кӗртнипе ҫынсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫемьеллисем социаллӑ тӳлевсене парассипе чӑрмав пуласран хӑраҫҫӗ. Ыйтӑва Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова уҫӑмлатса пачӗ. Паянхи куна бюджетра социаллӑ пособисене тивӗҫтерме палӑртнӑ укҫа-тенкӗ шайӗ ҫителӗклӗ. Тӳлевсене вӑхӑтра татса пама нимле чӑрмав та ҫук. Социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмсем паян яланхи пекех ӗҫлеҫҫӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене халӗ эпир пурнӑҫа кӗртетпӗр. Вӗсен шутӗнче ачаллӑ ҫемьесене, ветерансене кашни уйӑхра паракан пособи виҫине ӳстересси. Ӳсӗм шайӗ 9 процента яхӑн танлашать. Пособисене ҫӗнӗ виҫепе пуш уйӑхӗнче тивӗҫтеретпӗр тата нарӑс уйӑхӗшӗн хушма тӳлев пӗрлех пулӗ. Хӗллехи вӑхӑтра Чӑваш Енре пурӑнакансене мӗн канӑҫсӑрлантарать? Мӗнпе вӗсем ытларах кӑмӑлсӑр? Республика ӗҫне тимлекен центр социаллӑ тетелсенче хӑварнӑ ҫӑхавсене хакланӑ. 2021, 2022 ҫулсенче ҫынсен пурӗ 5442 ҫыру ӑсатнӑ. Ытларах ҫыру Шупашкар хули, ун хыҫҫӑн Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче пурӑнакансенчен килнӗ. Чи кӑсӑклантаракан 10 темӑпа Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ, Шупашкарпа Ҫӗмӗрле районӗсем ҫӑхав хӑварнӑ. Коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫул-йӗр тата таврана хӑтлӑх кӗртесси. Кӑҫалхи хӗлле ҫулсене тасатасси чи ҫивӗч ыйту тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫул-йӗрсене, кил картишӗсене вӑхӑтра юртан тасатасси ҫак ыйту пӗрремӗш вырӑнта, хулара та, тӗрлӗ муниципалитетсенче те. Ҫынсене вӗрентӳ, кӑшӑллӑ вирус, общество транспорчӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, социаллӑ пулӑшупа хӳтӗлев, хӑрушсӑрлӑх тата строительствӑпа архитектура темисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те ҫӗкленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Валерия Егорова, Сергей Емельянов. Вилӗмсӗр йӗркесем шӑрҫаланӑ, совет литературине куҫарнӑ чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа кӑҫал 115 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Хусанти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче уяв каҫӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен тата Тутарстан ҫыравҫисен союзӗсен ертӳҫисем, журналистсем тата литературӑна кӑмӑллакансем пухӑнчӗҫ. Сӑпка юрри, Таня, Аптраман тавраш тата ытти те. Петр Петрович Хусанкай сӑввисемпе поэмисем ҫулсем иртсен те хӑйсен пуянлӑхне ҫухатмаҫҫӗ. Тӗрлӗ регионта ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те унӑн хайлавӗсене аван пӗлеҫҫӗ. Ку ахальтен мар. Шӑпах Хусанкай тӑрӑшнипе чылай халӑх чӑваш ҫынни ҫинчен, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пӗлме пултарнӑ. Петӗр Хусанкайӑн хайлавӗсем ҫинче эпир мӗн пӗчӗкрен, ачаран, шкулта вӗреннӗ чухне. Вӗсен хайлавӗсене, унӑн хайлавӗсене вуласа киленсе ӳснӗ ҫынсем. Ҫак Петр Петрович Хусанкайӑн уявне ирттерме шухӑшлани пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Савӑнсах килтӗмӗр эпир, чӑваш ҫыравҫисем, ҫак уява. Уяв каҫӗнче Петӗр Хусанкайӑн сӑввисемпе юррисене итлесе киленчӗҫ, унӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсене асӑнчӗҫ. Паян та Хусанкай тӗслӗхне ӑша хывса литературӑна малалла аталантаракан Чӑваш Енре те, Тутарстанра та сахал мар. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе пысӑк еткерлӗх хӑварнӑ. Ӑна пирӗн упрамалла, ачасене парса пымалла, хамӑрӑн культурӑна манмалла мар тата литературӑна та аталантарса пымалла. Ҫак енӗпе Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен союзӗ те ӗҫлет. Кӑҫалтан эпир союза ҫамрӑклатасшӑн. Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалласа ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ, флешмоб акци ирттерме палӑртаҫҫӗ. Тутарстанран республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Василий Дворников. Тутлӑ ҫиме чылайӑшӗ юратать, анчах та апат усӑллӑхӗ пирки те манмалла мар. Тӗрӗс ҫиесси сывлӑх ҫирӗплӗхне те витӗм кӳрет. Апат виҫине е унӑн пахалӑхне шута илмесӗр сӑйланни вара хушма ӳт пухасси патне илсе ҫитерет, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ытлашши ӳт хушнипе аптракансен инфаркт, инсульт, диабет, онкологи чирӗсем аталанас хӑрушлӑх пысӑк. Республикӑра та ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрса ытлашши ӳтпе кӗрешессипе, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнассипе ятарлӑ марафон ирттереҫҫӗ. Технологипе апатлану техникумӗнче ӑс пухакан Алла Смирнова тӗрӗс апатланма тӑрӑшать. Ытлашши ӳт хушассинчен вара час-часах ҫуран утма кӑмӑллать. Ытларах улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ ҫиме юратать. Паян акӑ студентсем тӗрӗс ирхи апат пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Тимлӗн итлесе пӗтӗмпех тӗрӗс пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Пире преподаватель Александр Сергеевич ирхи апат пӗҫерме вӗрентрӗ. Вӑл симӗс хура тур пӑтти, рис, хӑмла тата ҫӗр ҫырлипе пшеничный пӑтти, соус гуакамоле и бутерброд. Вӑл соус гуакамоле унта кӗрчӗ, томат, листья айсберг и тата ҫӑмарта пашот. Кам улма-ҫырла суйлать, кам вара ҫуллӑ ҫӗрулми, гамбургер е тата газлӑ шывпа час-часах сӑйланма кӑмӑллать. Ҫакна тухтӑрсем сивлеҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑ яштака пилӗке сывӑ пул темелли сӑлтав. Ҫуллӑ апат-ҫимӗҫ вар-хырӑмӑн сывлӑх ҫирӗплӗхне, апат шӑранассине витӗм кӳнине те палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Усӑллӑ хыпарпа студентсене те паллаштарчӗҫ вӗсем. Кашни кунах ҫыннӑн 500 грамм таранччен улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ тата ӳсентӑран курӑкӗсем ҫимелле. Кунсерен мӗн чухлӗ шыв ӗҫни те пысӑк вырӑн йышӑнать. Кашни ҫыннӑнах 30-35 миллилитр пӗр килограмм ҫине шутӗнчен ӗҫес пулать. Рационран ҫуллӑ апатсене кӑлармалла, пылак апата тоже чакарас пулать тата ӳсентӑран улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ ҫимелли пирки каларӑмӑр ӗнтӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнасси сывӑ та усӑллӑ апат-ҫимӗҫрен пуҫланать. Апачӗ тутлӑ та усӑллӑ пултӑр. Татьяна Пахнутова Федерацин айӑплав йӗркине пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗнче 15 ҫул вӑй хурать. Аслӑ инструктор пулса ӗҫленӗ май арҫынсемпе танах хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлать вӑл. Тӑватӑ ураллӑ шанчӑклӑ тусӗ Оскар ӑна пулӑшать. Сӑнпа черчен, кӑмӑлпа ҫирӗп Татьяна Пафнутова. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗплӗнрех паллашрӗ. Смирно! Вольно! Татьяна Пафнутовӑна куҫ пек кӗтет тӑватӑ ураллӑ тусӗ Оскар нимӗҫ йытти. Йывӑр та яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлакан ӗҫтешсӗр пуҫне вӑл шанчӑклӑ тус та. Вӗсем хӑйсен ӗҫне питӗ юратаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр арҫынсемпе танах Татьяна тивӗҫне пурнӑҫлать. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансен тӳсӗмлӗ, тӗллевлӗ, сӑнавлӑ, хӑвӑрт йышӑну тума пӗлмелле. Уголовлӑ йышӑнӑва пурнӑҫлакан тытӑмра ятарлӑ йытӑсем пур. Вӗсем учреждени таврашне сыхлаҫҫӗ. Усӑ курма юраман шӗвексене, хутӑшсене транспортра пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа хатӗрленӳ тапхӑрӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Татьяна Пафнутова кашни кун юратнӑ ӗҫе савӑк кӑмӑлпа ҫӳрет. Канмалли вӑхӑтра та Оскар йыттине курма килет, унпа тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлать. Ҫураранах, уйӑх ҫурӑран ӑна пӑхса ӳстерет, професси ӑсталӑхне хӑнӑхтарать. Тӑватӑ ураллӑ туспа сӑмах хушмасӑрах куҫран пӑхса ӗҫлеме пултарать Татьяна Пафнутова. Ӗҫтешӗсем те ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ. Татьяна Пафнутова уголовлӑ ӗҫ тӑвакан тытӑмра 15 ҫул ӗҫлет. Кинолог должноҫӗ – призвани. Унӑн тӳсӗмлӗ те тимлӗ пулмалла. Служба тытакан йытӑ «Оскар» командӑсене лайӑх пурнӑҫлать. Йытӑшӑн чи пысӑк награда вӑл – хуҫа мухтани. Кашни йытӑн хӑйӗн характерӗ, темпераменчӗ. Татьяна хӑйӗн питомецне питӗ лайӑх пӗлет. Вӑл хӑйӗн йыттине хӑҫан кӑмӑллине, хӑҫан телейлӗ пулнине, хӑҫан кӳреннине пӗлет. Анчах чи кирли, паллах, служба чӗлхи, йытӑн хӑрушлӑхсем ҫинчен вӑхӑтра пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Валерия Егорова, Игорь Зверев. Малтан мини-мисс, кайран Чӑваш Ен мисӗ, Раҫҫей мисӗ тата тӗнче мисӗ. Хӗр ачасем пӗчӗкренех Раҫҫей тата пӗтӗм халӑх сцени ҫине тухма, куракансен, жюрисен чӗрисене тыткӑнлама вӗренеҫҫӗ. Чӑваш Ен пӗчӗк мисӗ конкурс финалӗ республика чысне тӗнче шайӗнче кам хӳтӗлессине палӑртрӗ. Девочки, вы волнуетесь? Нет! А кто сегодня победит? Я! Пӗчӗкскерсем сцена ҫине тухнӑ чух пачах та хумханмаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен чи кӗҫӗнни 5 ҫулта. Ты волнуешься выступать? Нет. А почему не боишься? Потому что я не боюсь сцены. Чӑваш Ен пӗчӗк мисӗ конкурсра ҫӗнсе илнӗ пуҫ кӑшӑлӗ Раҫҫей сцени ҫине тата тӗнче шайне тухма май парать. Ҫавӑнпа та чӗтрекен сасӑ, хумхану сцена хыҫӗнче юлать. Ҫак куна ачасем пӗр уйӑха яхӑн хатӗрленнӗ. Сӑнарсем шухӑшласа тупнӑ, юрра-ташша вӗреннӗ. Пулас модельсене уява хатӗрленме амӑшӗсем пулӑшнӑ. Ҫамрӑк, пултаруллӑ, илемлӗ те хавас кулӑллӑ хӗрсене жюрисем те кӑмӑлланӑ. Наша задача выбрать. Пирӗн тӗп тӗллев чи кирлӗ хӗре, хӗрачана тупса палӑртасси. Вӑл Раҫҫейри пӗчӗк мисс конкурса кайса пирӗн юратнӑ республика чысне хӳтӗлӗ. Конкурсра 40-е яхӑн хӗрача хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Вӗсем пурте илӗртӳллӗ те маттур. 13-мӗш тата 37-мӗш номерлӗ ҫӑлтӑрсем пӗрремӗш вырӑнта. Кристина Пильщиковӑпа Анна Думнова Чӑваш Ен пӗчӗк мисӗ конкурсра чи илемлӗ те чаплӑ пуҫ кӑшӑлне илме тивӗҫ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов. Кӑрлач сиввисем шӑтӑртаттарса иртсе кайсассӑн чӑваш халӑхӗ Аслӑ Ҫӑварни кунӗсене кӗтет. Яш-кӗрӗм, хӗр-упраҫ уява хатӗрленме тытӑнать. Ҫӑварни чупма юратакан ҫамрӑксем ҫӗнӗ шупӑрсем, ҫӳҫеллӗ тутӑрсем, илемлетнӗ саппунсем, сарӑ кӗрӗксем хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем ӗлӗкхи йӑлана чӗртсе тӑратрӗҫ. Кӑвак лаша пуҫне усса утса анать урампа. Тӑван пире хитрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Ача чухне Ҫӑварни уявне аннесем хатӗрленнӗ. Эпир, шӑпӑрлансем, юрпа выляса, савӑнса, кулса ҫӳренӗ аса илет Любовь Петрушкина. Анне пӗҫерсе ҫитернӗ икерчӗн тути халӗ те чӗлхе ҫинчех, пӗлтерет вӑл. Кашни кун анне икерчӗсем пӗҫерсе ҫитеретчӗ. Тӗрлӗрен, унта пылпа, тутлӑ варенисемпе туса паратчӗ пире. Питӗ лайӑх пулнӑ. Вот халь вара пӗрремӗш кун шутласассӑн вӑл тунти кун ахавите икерчӗ тунӑ, катемпи тунӑ. Ҫав катемпине тусассӑн урама ҫынсем курмалла ҫӗре тухса лартнӑ. Ҫав катемпи вӑл ҫанта тӑнӑ эрнипех. Икерчине те хуҫисем хӑйсем малтан ҫимен, кӳршӗсене, начар пурӑнакан ҫынсене ҫитернӗ палӑртать культура ӗҫченӗ. Ҫӑварни эрнин малтанхи вырсарникунне Аслӑ Ҫӑварни тенӗ. Ун хыҫҫӑнхи тунтикунпа ытларикуна та Аслӑ Ҫӑварни шутне кӗртнӗ. Чӑваш ҫынни кашни куна усӑллӑ ирттернӗ, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланӑ. Ытларикун вара пӗтӗм халӑхсем ырама тухнӑ, савӑннӑ, ҫунашка ҫинче ярӑннӑ, ҫунашкасемпе ярӑннӑ, юрсемпе перкелешнӗ. Ҫӑварни эрнинче ашшӗ-амӑшӗ ачисен пуласлӑхӗ пирки те шутланӑ. Ҫемье чӑмӑртанма майсем тунӑ. Юнкун валли хӗрӗн амӑшӗ икерчӗ пӗҫерет, вара хӑйӗн пулас кӗрӗвне хӑй патне чӗнсе илет. Тутлӑ икерчӗпе хӑналасшӑн. Вот вара вӗсен ҫавӑн пек пӗрле иккӗшӗн сӗтел хушшинче лармалла тивет, паллашмалла пулать. Кӗҫнерникун сарлака Ҫӑварни пуҫланнӑ. Пӗр-пӗрне урама чӗннӗ, пӗрле савӑннӑ, юрланӑ. Халӑх йӑли-йӗрки тӑрӑх кӗрӳсем хуняма патне икерчӗ ҫиме килсе ҫӳренӗ. Ҫав йӗркене тытса пырса хамӑн та каждый ҫулах кӗрӳ хам пата килсе икерч ҫиме пӗр ҫул та пропуска туса курман. Эрнекун уяв малалла пынӑ. Ҫынсем вылянӑ, кулнӑ, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳренӗ. Хунямӑшӗ кӗрӳшӗ патне хӑнана икерчӗ ҫиме каять. Унта вӗсем вара пӗрле, пӗтӗм тӑванӗсемпе пӗрле юрласа, ташласа, савӑнса ирттереҫҫӗ ҫак уява. Шӑматкун вара. Ҫӗнӗ кин упӑшкисен пӗтӗм тӑванӗсене пуҫтарса килӗнче тутлӑ та ҫуллӑ икерчӗ пӗҫерсе хӑналанӑ. Ҫӑварни эрнин юлашки вырсарнине кӗҫӗн ҫӑварни тенӗ. Ун умӗнхи эрне кунпа шӑматкуна та кӗҫӗн ҫӑварни шутне кӗртнӗ. Вырсарни кун катемпие ҫунтарнӑ, пӗр-пӗринчен каҫару ыйтнӑ. Ҫӑварни хыҫҫӑн аслӑ типӗ пуҫланнӑ. Вӑл Мӑнкунччен пынӑ. Кӑҫал эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе ҫӑварнине йышлӑн уявлама юрамасть. Тутлӑ та ҫуллӑ икерчӗне килте пӗҫерсе ҫимелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.